Bet oa Pierre, bet oa e Pierre karantez bras evit Breizh. Gant tud all 'neus difennet sevenadur ar vro, ar bronneg hag an natur. D'ar mare 'neus Yann em lakaet da stourm e oa du-tre dazont ar bronneg. Bremañ e c'hell an dud kaout spi. Pell zo 'neus komprenet Pierre e oa ret bout war un dachenn politikel ivez evit kas an traoù a-raok. Setu perak e 1964 emañ bet unan eus ar 16 den o deus krouet an Unvaniezh Demokratel Breizh, an UDB. Dre ma oa un den padus emañ chomet e-barzh goude gant Nicole. Aet eo kuit Pierre hep ma vo bet tapet holl gwirioù pobl Vreizh. Lavarout a refe deomp kasit ur stourm da benn heptin, kredit ba nerzh pobl Vreizh. Trugarez da Pierre evit e labour padus war pep tachenn. Dre gaozeal brezhoneg, dre ganal e brezhoneg, 'neus sikouret da saveteiñ ar yezh. Ne vo ket ankouaet. Donc pour les gens qui ne comprennent pas le breton, tenais à, à rédiger ce, ce texte pour rendre hommage à Pierre, qui a, été, qui a fait partie des, des 16 personnes qui ont lancé l'UDB en 1964. Donc merci à lui.